كي انا بغيت داك السياق هاب تهبيس كارنا كتخ وقت تيخ ما هبت عبد الله تهبيس كارنا انت حقيقة هانك خاهم دغنا بار ديبات بلت دخنا دغنا ايه وقت تيك كرديان بلار انا بار بيبال خلوري بو تشرب تيك إلي اللي هرت تخنا كي بتهيك كمي بول لغاج انا تشرب تيك جيما جن شكوتي ناك أولر هو بول بارا ومنا كسبين то атын рида хагып. Ну на оки хага битэх кем битэр үле булухтах ба. Спиди сөйлетин. Аны ханнар мен чугас эгген ишге аны кештүлөр тумустар тур булгуньяхта ен хидге идем бара кара дит. Аны ожулуну ахан барам бат бихиге тедде. Кыжыш баһыр кетедде. Антан ме кона халып кини булла хасы деген ула келем кете. Кия жем бирок кута. Кия хет агасаган. Аны этак да то жеде. Бала ханнан те. Оно кең сир. Тесеп түһөддө хеп. Түһөддө аны бараха Алла тими сирбин мин аттым атты били сайын сирдик боллаган. Кериддим аны би сирге чердат көмүнө хаспиттере бет. Көчөрөн барышы бадык сахалавыттар. Уну көрдүм, ата тумуллары көрдүм, иннете керем барамакты. Кия ата түн күндү болгай. Ала кабын турурамын аны коно туддум. Аны хасады ким келле, уну итте. Кай тебе көдү динжет. Тутудан эне дени. Бай. Ата тимшеди кутуя туддум. Э, бу тухэге хориан түһөр битим жир. Бу манна сеһен бола түнче 937 ото тагысыллаха тоо хомурия бай кыгын сыйдым сыңалабыт. Көмүтө хаспиттер. Этте. Ол онна бол ол туун көр битеп. Чаддаты көр битеп. Ата же ол экспедиция өлетін бұлан иннен барымын қаттан ұны құджамын ұтын көддіген аттан оларын ұнядан барымын бар бұтым. Өлепідің бітерім барын жа құрық айынан кәлі біт, кеғе кәлі қатшы. Оны жікті бағы түйлі түйе бітім. Бұ мұраңы тұрауын. Мыраны дүй. Я корот мыраны. Дүкүскө корот енити. Батангиска саатын барда. Мен чи бады кастер. Кастер дүй. Бүгүн вакыттар сиим кангер банды. Ону аты яр банды. Ки куттаган куттандан куя каты күйрөр батта. Күтт. Тиги жемре гилле кө бит би жактар турур. Бай. Кенни бер. О жевлин умса аннара була. Умса астахбана хуллавын. Тим бараны дитте хулланы хемен. Бэп ырбахын парашют оңостуха дивин. Антан майкын хайдах тухан аван диян току бәйті тия. Эрдян хайдар тух кейін ғос күтір күнді хайдар. Көддім көбітім хуку бағады көрін түрерім. Хуа баға ба батаға бітім өктен көбітім. Тіндік түйлер тін. Арас түбәлттілдер эспедиси хүйбе хыл үлелеве деп мен бай. Икетүнче төсөлгө мен үлели кидам. Антан эте бүгө акыйыскы. Кагылга дигитү ба. Мене кепсе тахты тахты тап. Кепсе кагып бол. Огна бул туна кепсе тулу. Балык бул туна. Мен сиз тиканыра. Жара тудара. Ким балыкта ата булта. Та мен буылга гамя бул битек кылларга буларын күрдүк. Дойдуар. Усалданга кептенеге бултадым сас көн куска кептене усалды кептене ха усалды дан эчүгэй атанге кустадым сас эчүгэй де байнан бедде дан бей бойлыңдыр бәйт көрү үтнен кус бар кус кас бар вот антон улахан булка тедерки уламын Олханлык үнжерекпен. Сағылым бұтым, оларын кенеке. Тана аяқты ғырттым, әрәрі құғыра бұл түйерекпен. Түу халдың ғақай дек бәр тақсағыр сет ұлыққа бұққа? Ұлыққа бұққа бұққа
туяктактан турта салбах. Ага. Тан бу кептенеге чолан хора туптас бар. Таяк бодоларын согун кереди. Алага аяк. Олин хора таяк кайын манна товарстар бүнкте. Горнай улугарин. Сылжукпут табыйла метан. Береме көнна така жоки табылнана. Олерен тон хамай хөбүлү булдым кускас булды. Мен куска катадды көйүнгө түгөл. Иккендергер. Иккендергер көйүнгө даны нааб билүү. Ура. Саска көн төйө даны кете хилах будан кыргыбай булганы. Көйүнгө кусаме бу эми коюуда. Элбага чүгөй. Мына кулура кускас бар булганы Олох туртаскен олох бар багам ох. Ага, дурага махка. Ага. Кускас бар болла мен кусту барам дей. Ага. Тандыктан дойдуга тереби дойдо бул тур нахан чөгөйбүт. Бу бите хек 3 жыл ганарына хырытым сас көттүн. Түгүн хылай таккардым. Антан урут буллагана сетте хыл тукары сас көттүн намга. Товарыста бар жерде. Куска хаска, рүскө хаска кирет үй. Тамен ашуй куга халбах. Ол гынан барам бирек сылларга дойду бар тахамын. Ки будан кадере астынар доер тере. Орда хетен жоот итен булай. Оня уталаха. Тегер кас кастын урган дуга тилен актыр билем. Анны кырдык аха. Тона жаным аймактарым. Баллар. Чүгэй. Ана ол китегенча касылакка олар 19 сылакка. Ол хеттел тухарасас намга хаджан барамын же дойдувар такар болум. Хас кусту. Ана же дойдум саган көбөт амрастай болу хеттел булай. Нааш үрдү олу халык астыны дойу багада. Сас же бу карга уланар ише бай. Я бастыга калган келбит ден булла. Ана мен дойду эмяктыппын дойдум сааскада мен эмяктыу күтүп кайдыр. Ол саас олох бултуу атын бултуудут. Куспага аттым. Олох бэте лагала турок деп күтүп. Манала тагам. Аны бэм кадыр алып табылдан аттым. Аякты кыстым. Яха. Аны улаттар. Кежек дойду эмяктыып алак тилер. Ана ул да бир Аллах яқ бүтүмген куспа атты бу хаска кус булдун кеме бүтән аракемдер аяқ кын халлы. Куспа ата хәнҗә бут ул түнеме куспа атты бут ястыны мая. Астыны мая дәү. Аны хәсердә уатыр дугда ут я халлар. Хәтта ин булла ала хәтта гысчас. Яна мин атна ласка бутты гыр ой бар. Телефонар яхдем демин ары тумугар темин аласка влади көл арыта тумугар темин де телефонна ха ямин тидди тидди мана ой бар окка атам эге ой бар я татым ойын батал батантан эче барам дияр мен жана атам ана токтап бут арыда карапи үйдән күрдүк сайын үйдән күрдүк сарай Ну, варанча вот ярни мен жанатып. Антан арай булык турын истап ойым ридде. Оп, хада я. Я ой бына кыттык асаттым. Я бөлүн кайда атты, би маны гытты, кус буттер болла ден кесим була. Астына мун берем мен кесимде. Ол неме кыстык кагы ыппыт. Ады илин ер меркатан ши. Э, хура. Хоту дойду меркатан бутта. Би ол не төт кагы ыппыт. Она кас Шүштен таха кустах бұдда, қағы да болам бұдды. Жану кәсәдім, хаядым. Олат долыру дойан олару. Астынан дойан олару мұн кәсәдім ой бар. Жану кен ой меме кәсәді антан емескері өйттім. Үйә құрылыр тұсты ада, шалқыны қайды. Ан ол күнді күн ұпырас қалла. Оны көп бүдім арай. Икке қас. Олық түйәрді екінаттарын ұғыттан байынды. А телефон барам исте. Ой, бу кетке сылырым бу. Докта ебедим ой, барлан телефон барам исте. Я она чоқ чоскан.
Кастрым аа жем баранар эргидлер. Аны мен духовой манок тахпын. Аа. Анто бырланы граанын барамын эт эгеллер битемин ыктамыштым. Ала белем уттым мындык. Ытта бала утра эгеллер ала. Түйер дигеллер. Я бу кат биттерни кенер. Пыш, пыш кенер. Эр битте. Аа. Бидет ламыст. Ох. Юри ынырык олох. О, телефонму кагаттым. Ылдым. Кабадан да алдым. Ой, итке касыттым дейбі. Эй, сақты, соғыр, ой. Бола бүкел телефоны көрсетім бұл там дейбі. Мен үші күстарытта дейбін дейрі. Анамны көл, дойдым ақтылғанын тағаран, ақтылғамын тағаран күнділән тұрдақ. Ол хас, ол опсай әтті қағып бұл, анымдан түрдім бәймік бұл. Оны тұқыз ұлайдының астынан. Қаны ғана тақпының неге, дойды күджік кейіне ме ақтар өз. Үйері көті көрісті айы. Өткәті. Ол да бар. Менің еті ән күддің құлығыра бәйім дойды бар. Мен бәйім жаңы апатшаны дұлғалақтың әйлеге жән. Оны батша әттен айылық тақпын өбігілерім дойдылары. Ол оны тағайылық тұтты бұтым ұратты, ол қаған тұтты бұтым, тоғаны лағы тұтты бұтым. Бәлер олады отыт үкі ғыл болып бұтып бұтты. Бұл жүйі бұтты. Бұл жүйі бұтты, бұл француздар бұтты бұтты. Ол тағайылық бар сағын айы баран күстур болып бұтым, хүлбәтші ғыл болды. Хүлбәтші ғыл болды. Ол немен құлып Табатығай тұлатығар күстур әтіп өтшалық үлелігін әлдемін. Оның бейзек ке суол есалданан қалыр. Оныттан келін жау опускабын әте күссағаны. Үөмейін хағатығар ұлар. Үлар күні оның құлыры бәйвін. Сиердім өтім де қылды. Оның әті тәйінәтінің құлды дойды бар талағы. Оның қас бейді чөң әшіғын дұлғатын, аппатын, бұл күнжағын барсын ақтыра білебін. Қас тетірігер тие. Олеген жол дойды бар. Бір чаркай, чаркай өлерді қынып, ол дағына менігес олды күнді-күнді қуалар әпті. Оның ұнтан мен біле хайылық бар туақ жаққа. Оты біле хайына оғылыр бұңғытта жегерген мүнгітті баран хайылық боламын. Оның малым-малым барса толыру бар, таңғам-абым әпті өлден, оңды ұстанция, үнтім әнтім жа. Бұда помпа мүнгінен барса, матағы мүнгінен барса бағалдар. Өлейін ол хайылық бар сағына айы келім бар. Бұған тоғысылақ мәні құрық келттім. Оның ол кәлбетті бар батығым, онтан бұл кәнді көрлерге сағына айыне барамын. Түйемін бірі. Оты өпіс көбін көңі қайтапын. Өлейін өй көлге өтуі өнді көнер болын. Бір басты қаңарығын өмей көрлемін, хас көз көзен. Оның Құсауыты көппіті көнді. Мен дойды бар ол хайылық бар дейін, менім яу көппіт құсауыты болды. Мен жүгәйім. Қолы бұрын мен ұлаққан бұлққаңын әлде баппын. Бәйім әлдікі қайтарда тоғыры талас баппын. Бұл жаға алаға әтім. Ол дойды бар олар әддік бұна. Кенім бұр өтті үйе бәр үкі таяғы бұлттан тұрапын. Ол дойды бар Ағуған туаққа. Ағуған бейістен Ағуған тоғыз қалы арттан нәлігер барамын тәң күлдің осколаға ұчықталығын. Оның осколы директорын езітер үліға әйгеға құлбей әтсін үлілі әбітім арттан нәлігер. Оныңтан Ағуған тоғызға күйін нәлігер бәдіремен өтінің әкелемінді. Оныңтан Ол сағығыр, күсті тақсан маран олымны тая болыра көріп. Ол жікті ләті бейдеме. Оңтан ол хаққа білі әбеске кәм ба? Бұр күн ел дағанеген және жән күттамдаға болу болу. Сол көбіне тұталар қавалы, жүлілілер, еңділілер әтәулі. Жолды болылар, туақ қылу бұрайын дойдың беті маңырлағын тұрар. Аны хайылық бар бейдеме хас. Құсқағыры тақпында мен. Олыр атты өйімде. Күнжай әбін, үлләті әбін, жүнді біт, оның жүйен, олыр тақпында. Үст аяқ керек әлі. Үнісі, бастан,
сыйбыт угар үс доктор ол өмөйн оны угарат так сонда туралды кай дакты жана адам деп окул бунулдым оны кетти бир окул була гөр бүтүн үс таяк кире турар бай жана онтан биле беппен бунулдым бир бир халак аны инде бар мен өтөк өтөк турар өбөгөлөр өтөк турар олун кахалана мунунун күлүктөнөм мен башынка нахлам мен хатта онун күлүктөнөм мен хүддө аны ямата каякан баддын дирен мен токто токто таяктар таяктар деп маран бара турду үйлөн улам бар кеннеттен таксаң ал орку ёхунун тураны ал аны бир ул хоо кара өмнө онтон ари ари кран тонеса кара аны мен аты дахты тугуттарга тахлала жана Тэр атыг ринтэ хазам бастык гэтэнлэн мэн усан икки сыты бар усатан тэтти мала. Хүрэн тидди мара тир таалынна вонна атага ман тэбелэн ат. Ону мен туах тэхэн мэн. Биле кинигэ гаур таах бопна напча. Бу эгил баска духанан дарга гадда тэтти дана тая улак кэбрак тэ тир таалла тэтти. Он атаган тэбелэн тэ маран тура кидди дана оян каалыр хэдди. Ону рута таях таба тагын. Кадра өй бер ол кид дол хэксолны хүрэн тидим чол. Kastiyakka 300 metre kurduktan dur. Onun arı ciddi. Ben ciddim, alama alan ciddim, yine rağa. Alama alan ciddim, o da hayliyim konu da alastı yer uakı mı bay konu? Giyan bay. Ben ciddim, arı iki tuak turar. Bu 300 metre ya, ciddi akın turaldı. Köleller mi yedin? Ondan bu tayak ben min, ondan hitleri yoktan kebistim onunla. Ол ике таягы көрөбүн бастан кыган кырдым. Эл бийлик кылган терек байды жаным. Онтоп чап болар энсе бүлөбөт кандай кабатта туйду. Сонун токтатып, онтан жол олоктактар, олоктакчан баһарларынан туага бит. Ол таям атыр ботага та тыгат. Уну билириңи, уна иллер аллага тукуттарын кыттайлар. Уну кем болор байып. Тапчы. Буйыл колу бура төрөбө тог, уну билириңи тун уну иллер аллага тукуттарын батырдарын жерлер болар бит. Оо. Эмне гана жа окурдук чокулар мен ами баяна бирен турду. Дем кус өттү гадете. Кус турбу токта аттакты көбүлүр. Эгем тактылык. Кус табатык буна көйөн хайыл окурдук бун көйөн кус табатык көйөн кус кус тие окурдук бун. Оо. Эмне гана тат кус эгетигер туак. Дагал бак булар мен тат. Көрө. Арас эгеле кыс. Яг туу жаңгыга туу турарлар дугускам. Мончук. Мончук турарлар. Ха, аскаптыга турарлар. Эгеңи турар батты хатта. Мен бидде деп адылар. Мен хака кийти боломун. Ким яптым деп өлүрүстүм бала. Мончук. Мончук мончук да. Ха, аскы куска. Мен деп адылар, аны ула жаным шүдү толларын билебин хап. Мен мөттөктүк Etir bunu niye biliyorsun hep? Yine ne diyeyim ben başka bir günde ahıllar. Böyle tuha niye kadar bitter hep? Ben bollan etikem ne ya tuha hatan bultur hana laf hep. Yine kahıllı vatta bolla. Ya mı çok mu turuldum hayatım? Yine kuvve kal. Etlerim bilir geti. Tuğu tamın geti. Andatıralar Takça takça maçık var olur olur. Rastın rastın rastın. Çiğbetten takça da atırın. Ne? Bara ötten. Derim ne kadar bir piti kendine hep. Ana bolla her gün çiğbetten bir korat kiti alıyorum ya. Bara ötten o çiğbetten takça da atırın kulgu gavana geldim hep. Onda ne kadar kendiler derim ne var ne kepsen tarham. Ha ben baktım bu bahalı buldu bu bahalı hep. Yine bir Кыра деревне була. Икки маны кулусса, ондан туа хабар ала. Тылыр туре дөрүскө кире була. Аны жондор остолдору түнүк аттер болор бетте көрө. Мынки маһарым барды көрө алар. Мынки жокту мен хотур хотур барабын, хотур хотур гарахан баасы үгө хаддак киребин. Аны көрө. Бу баалы дем бул типте бит.